Ok, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg os. Hnub no kuv yuav los review ib qho clip video uas vib thi uas koob yees duab los rau ntawm koob xoom phom. Yog tias leej twg ho paub no los ho thov zam lub txim, leej twg ho tsis tau paub no los peb sib cog saib seb hnub no kuv ua tau ib qho zoo li no, kuv xav muab tso rau peb sawv daws saib ua kev paub. Kuv xav muab qhia rau nej yom. Kuv yuav ua ib qho uas lub no yog lub dhos rau ntawm lub koob xoom, ces thaij duab, thaij video los tau thaum koj yuav tua noog yom. Kuv piv xam li hais tias kuv lub xov tooj no yog Samsung C6, ces kuv yuav muab coj los sim seb thaij zoo li cas. Hauv nruab nrog no yog tsis muaj dab tsi li yom. Qhov no yog tseem tsis tau muaj dab tsi, lub thob PVC coj los dhos rau lub koob xoom, tsis rau ntawm lub qab no, tsis yog qhov no mus rau puag pem yom. Koj pom es tus me npuaj puag pem, tab sis mas yus yees tau ib yam nkaus li. Vib thi nyaj nyaj xwb, txiav daim iav los rau lub thob PVC. Daim iav no yuav tsum yog daim iav pom kev, daim iav pom kev yom, tuaj hauv no ntsia los pom puag nrad. Tiam sis tsis yog cov iav zoo yam li yus tsom tsom neeg, yus tsom tsom duab ntawd, nim no yus tsom tau daim iav pom kev. Daim iav no ces thaum koj ua tau no, koj muab txiav kom yeem yeem. Qhov no yog kuv tsis muaj ub kom txiav, kuv rho txiab txiav, kuv rho txiab txiav daim iav no rau kom piv kom ho haum lub no. Koj yuav ua lub kheej kheej los tau, yuav ua lub pluav los tau. Lub no yog lub kheej twb muaj nyob hauv lawm, lub kheej nyob hauv. Ces tab tom ua, pom li no, pom li no puag nrad. Yog tias leej twg ho paub no los sim tib si. Thaum zoo li no, thaum zoo li no ces muab ua daim iav no tsij rau hauv, tsij rau hauv qhov, piv xam li hais tias ib leeg ua xwb tsis muaj tus pab thaij, thov zam ua txim rau nej sawv daws tib si. Tsij no rau hauv xwb, tsij no rau hauv li muab lub koob coj mus dhos rau hauv no hais tias ua yus yuav thaij cas thiab tau. Tsij no rau hauv xwb na. Ok. Tib no ces yuav los saib, lub no yog lub iav, daim iav no yog daim iav pom kev xwb na. Nrog rau lub no, kuv yuav muab coj los ntxig rau no muab sim rau peb saib seb zoo cas yom. Ntxig no rau no. Tau li no yom.